Herðu Jón, var þetta markið þitt eða sjálfsmark? Sko, Robbin markinu þekkir mig, ha? Ég reyni alltaf að þrýst honum niðri, skilurðu. Þetta var þrýstingur niðri slass fyrirgjöf og fjær sem fór í gaur og inn, sko. Þannig að ég held að Pepsi eða þið verði bara einhvern veginn að dæma þetta, sko. En ég var alveg til í að vera að koma með tvö mörk í þessi deild, sko. Það var svona Frank Lampard mark. Algjörlega, maður. Taka þetta á siglunni. Hvað fannst þér leikinn í dag? Þetta var furðulegu fyrir alveg. Þetta var bara alveg galið dæmi, sko. Ég, hérna, þú veist, við náttúrulega bara mættum ekki fyrstu 20 eða hvað sem þetta var. Ég man ekki hvernig það var sem að við skorum fyrsta markið. En hérna, þú veist, þannig að við vorum frekar svona mikið á hælunum og lélegir að vinna seinni bolta og svona, og, þú veist, þeir bara refsu okkur, skilur. Síðan kom bara þessar mínútur þarna sem að ég hef ekki upplifað sjálfur allavega. Að vera inn á velli þar sem að við skorum hvað fjögur mörk á hvaða löngu tíma, ég veit það ekki. 8 mínútum í alvörunni, já, ok. Það alltaf, þetta eitthvað mesta pepp sem ég hef upplifað, svona 8 mínútur á snild, sko. Þannig að, já. Hvað gerist hjá okkur? Hvað veldur því að þið fáið svona aukin kraft? Ég held að sé bara það að, sko, við vorum bara að halda boltanum og allt það svona eftir að þeir skoruðu sem fyrstu tvö mörk, en við vorum ekkit að gera þetta á neinu hraða eða tempói, sko. Síðan bara einhvern veginn skalla Davi inn og ég held að allir að bara peppast nokkur stig og svona sett smá fútt í það sem við vorum að gera og ef við gerum það almennlega þá getum við skapað eitthvað og opnað eitthvað. Ég í góðri stöðu núna varandi þetta Evrópusæti fyrir lokasprettin. Já, algjörlega, við hérna kemur ekki til greina að ætla að fara að missa því, sko. Þannig að við tökum þetta klissunni að eitthvað ekki einu allt það og hérna og komni núna eftir landslíkarhlé með þessa tvo sigra sem eru góðir og við hérna einbindum okkur núna bara næsta leik og ætlum klálega að reyna að ná í öll þrjú stigin þar.